roi chasse le cerf. Je me traque moi-même. Ils ont posé un piège. Je me piège à la poix. La poix gluante. Gluante, quoi, le savon. Par le ciel, cet amour est aussi forcené qu'Ajax. Je n'aimerais pas. En vérité, je n'aimerais pas. Si j'aime qu'on me pende. Oh, mais son œil. Ne serait-ce son œil. Je ne fais que mentir et me démentir. Elle a déjà reçu un de mes sonnets. Le rustre l'a porté, le fou l'a envoyé. La dame l'a reçu. Je m'en soucierais comme d'une épingle si les trois autres étaient pris comme moi. En voici un qui vient, un papier à la main. Dieu lui donne la grâce de gémir. Touchez, mon Dieu. Moins doux est le baiser du soleil d'or qui joue, avec les premiers pleurs du matin sur la route, que les premiers rayons de tes yeux qui se posent sur la nuit de rosée qui coule sur mes joues, et la lune d'argent ne brille pas autant, dans le sein transparent des profondeurs marines, que ton front n'irradie mes larmes cristallines. Tu brilles dans chacun des pleurs que je répands. Comment sera-t-elle ma peine? Douce feuille ombragée ma folie. Qui vient ici? Quoi? Longueville? Écoute, oreille. Hélas, je suis parjure. Suis-je donc le premier qui se soit parjuré? J'en connais déjà deux, je peux te rassurer. Oh, douce Maria, impératrice de mon amour. Je crains qu'à l'émouvoir sévère grossier soit impuissant. Lo siento en el alma. Unas ganas inmensas de llorar. No me haces falta y juré no decírtelo jamás. Yo quiero hacerte con mis lágrimas un collar de perlas. Déjame llorar por hoy que te perdí. Queriéndote olvidar me acuerdo más de ti. Dieu nous éclaire, nous sommes bien fourvoyés. Mais par qui enverrai-je ceci? Quelqu'un. Attendez. Oh ciel, mon vœu est exaucé, du maître métamorphosé. Oh, divine Catherine! Oh, terrestre bouffon. Par le ciel, une merveille pour un œil mortel. Par la terre du Mans, elle est bien corporelle. Elle est belle comme le jour. Le jour, le soleil ne brille pas. Ah, si mon vœu était exaucé. Et le mien donc. Et le mien aussi, mon Dieu. Amen, si le mien l'est aussi. Encore une fois, relisons l'ode que j'ai écrite. Encore une fois, voyons comment l'amour varie l'esprit. Yes, silum emces, an canem silum, inch concher silum, titer, luisin, serrage, martin, leilan, mejlumin. Oui, j'enverrai ceci. Et quelque chose de plus clair. Exprimer le jeu douloureux de mon amour sincère. Si le roi Béron et Longueville pouvaient être amoureux, par des exemples vils, leur vélinie nettoierait de mon front la marque du parjure. Aucun n'a tort quand tous radotent en mesure. Souffrir d'amour en société. Tu peux pas lire. Mais moi, je rougirais d'être entendu et surpris sur la tête. Rougissez donc, monsieur. Semblable est votre sort. Oh, les Blamants, vous redoublez vos torts. Torts. Vous n'aimez pas Maria? Je
Longueville jamais n'a pour elle composé de sonnets. J'étais secrètement caché dans ce taillis et je vous observais. Et pour vous, j'ai rougi. Vous étiez pour le paradis prêt à violer foi et serment. Et Jupiter, pour votre amour, aurait violé sa parole. Ah, que va dire Byron quand il sera cela? Une fois violé, que vous allez jurer avec tant de zèle. Maintenant, je m'avance et je fustige l'hypocrisie. Mon cher suzerain, pardon, je t'en prie, tendre cœur. As-tu bonne grâce à reprocher à ces vers de terre leur amour, toi le plus plein d'amour? Vos yeux ne sont-ils pas des chats? Ou dans vos larmes apparaît une certaine princesse? Il ne faut pas se farfurer. C'est une chose haïssable. Mais n'avez-vous pas honte, non? Tous les droits! Que vous êtes ainsi égarés? Quelle scène de bouffonnerie n'ai-je pas vue? Avec quelle terrible patience je suis resté là pour voir un roi transformé en moucheron. Le grand Hercule faire tourner une toupie, le sage de Salomon en tenir une gigue. Où est ta peine? Hein? Oh, dis-le-moi, bon Dumais. Et toi, de Longueville, d'où souffres-tu? Et vous, mon suzerain? Ah, tous de la poitrine. Vite, à ta place. La plaisanterie est pendue. Ainsi nous nous sommes trahis sous tes yeux. Ah, vous n'êtes pas trahi, c'est moi qui suis trahi. Moi, trop honnête. Je suis trahi pour m'être associé avec des créatures de la lune, des inconstants. Quand me verrez-vous gémir d'amour? Quand m'entendrez-vous encenser un visage, un œil, une main, un pied, une taille, une pose, une jambe, un bras? Oh, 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 oh. Dieu bénisse le roi. Quel présent y a-tu là? Une trahison certaine, monsieur. Que fait ici la trahison? Ma foi, elle ne fait rien, monsieur. Et si elle ne défait rien non plus, la trahison et toi pouvez passer votre chemin. Je supplie votre grâce de bien vouloir lire cette lettre. Notre curé la suspecte. C'est de la trahison, dit-il. Eh bien, lisez-la, Byron. De qui la tiens-tu? De qui la tiens-tu? De Don Adamadi, monsieur, Don Adamadi. La qu'as-tu? Pourquoi la déchires-tu? Bêtise, monseigneur, bêtise. Votre grâce n'a rien à craindre. Cette lettre l'a vivement touché, il faut la lire. Oh! C'est l'écriture de Byron! Et voici son nom! Aurais-vous tâté tes lèvres pour faire la honte? Coupable, monseigneur, coupable! J'avoue. Et quoi? Lui et vous. Oui, vous, mon suzerain. Et moi, nous sommes des pickpockets d'amour et mérite pour l'amour. À présent, nous formons un nombre pair. Oui, nous sommes 4. Ces tourtereaux s'en iront-ils? Dehors, vous autres, partez. Sors le peuple honnête. J'ai dit, sors le peuple honnête, reste là, les traînes. Nous, Seigneur. Nous amoureux. Oh, embrassons-nous. Nous sommes aussi purs que peuvent l'être chair et sang. On ne peut contrarier la raison qui nous a fait naître. Ainsi, il fallait de toute façon que nous nous parjurions. Quoi, cette lettre déchirée montrait que tu aimes aussi? Vous me le demandez. Qui peut voir la céleste Rosalie sans courber sa tête vassale? Quel œil d'aigle arrogant ose contempler le ciel de son visage sans être aveuglé par sa majesté? Quel feu! Mais quelle furie m'inspire à présent! Ah, mon amour, sa maîtresse est une royale, une gracieuse lune. L'autre est un satellite lueur à peine visible. Alors, mais ce ne sont pas des yeux, ni moi, Byron. Mais sans mon amour, le jour se changerait en nuit. Et le soleil qui fait briller toutes choses. Mais par le ciel, ton amour est noir comme l'ébène. L'ébène est-il comme elle? Oh, quoi divin! Une femme de ce bois-là serait la félicité. Qui peut recevoir un serment? Où est le lit? Je jure qu'aucun visage n'est beau s'il n'est pas aussi noir. Ah! Au paradoxe, le noir est le blason de l'enfer, la couleur des cachots, l'école de la nuit. Le signet de la beauté, c'est la clarté du ciel. Les démons les plus trompeurs ressemblent aux esprits de lumière. Oui, le front de madame est paré de noir et les nez pour embellir le noir.
Si les ramoneurs sont noirs, c'est pour lui ressembler. Ah, et depuis qu'elle existe, les charbonniers sont clairs. Et les Éthiopiens sont fiers de leur teint. Dans le noir, plus besoin de bougies. Vos maîtresses n'osent jamais sortir sous la pluie de peur de voir leur couleur délavée. La vôtre ferait mieux d'y aller, car, monsieur, pour vous parler franc, un visage mal lavé est plus clair que le sien. Je n'ai jamais vu priser autant si piètre marchandise. Oh, tiens, voilà ton amour. Regarde mon fils, tu vois son visage. Si les rues étaient pavées de tes yeux, ces pieds seraient encore trop délicats pour marcher dessus. Voilà, la rue verrait ses pieds en dessous, comme si elle marchait au-dessus des têtes. À quoi bon tout cela? Ne sommes-nous pas tous amoureux? Et par là tous, parjure. Toi, cher Guémon, prouve maintenant que notre amour est loyal, que notre foi n'est pas violée. Une plaidoirie pour ce crime. Un argument qui ne montre la voie, un sophisme, un artifice pour tromper le diable. Un baume pour le parjure. Il y en a plus qu'il n'en faut. Considérez ce que vous avez d'abord juré. Je n'ai étudié ne pas voir de femme. Pure trahison contre la royauté de la jeunesse. Dites, pouvez-vous jeûner? Vos estomacs sont trop jeunes. Et abstinence engendre maladie. Vous avez fait le vœu, Seigneur, d'étudier, mais l'amour, d'abord appris dans les yeux d'une femme, ne vit pas solitaire et muré dans le cerveau. Mais emporté par le mouvement de tous les éléments, il court, rapide comme la pensée, dans toutes nos facultés, et donne à chaque faculté une double faculté qu'il apporte au-delà de sa fonction et office. Il ajoute à l'œil une précieuse vue. Les yeux d'un amoureux aveugleraient un aigle. L'oreille d'un amoureux entendrait le plus faible son. Le toucher de l'amour est plus délicat et sensible, et quand parle l'amour, la voix des dieux grise le ciel de ses harmonies. Jamais poète n'osa prendre la plume, que son encre ne fût imprégnée des soupirs de l'amour. Les yeux des femmes, je tire cette doctrine. Sans cesse, ils étincellent du vrai feu prométhéen. Elles sont les livres, les arts, les académies, qui dévoilent, englobent et nourrissent le monde entier. Sans elles, nul ne peut exceller en rien. Vous étiez donc fous de renier ces femmes, ou vous serez fous de tenir vos serments. Au nom de la sagesse, que tous les hommes aiment. Au nom de l'amour qui aime tous les hommes. Ou au nom des hommes, les auteurs de ces femmes. Ou au nom des femmes, par qui les hommes sont hommes. Délions une fois nos serments pour nous trouver nous-mêmes. Sinon nous nous perdons pour tenir nos serments. C'est religion d'ainsi se parjurer, car la charité est la vraie loi. Et qui peut séparer amour de charité? Saint Cupidon, soldats, En avant! Déployez vos étendards, dressez vos batteries, marchons contre elles, terrassons-les. Mais dans la bataille, songez à vous multiplier.
des âmes sans vulgarité, spirituels sans après, hardis sans effronterie, cultivés sans fatuité, originaux sans hérésie. J'ai conversé l'autre pendant 2 jours avec un compagnon du roi qui se dénomme Don Adriano de Almado. Non, oui, hominem tanquante, il a l'humeur altière, le verbe péremptoire, la langue acérée, l'œil ambitieux, la démarche imposante. Et toute sa conduite est vaine, ridicule et crassonique. Crassonique, voilà une épithète excellente et choisie. Il étire le fil de sa verbosité plus finement que la fibre de son raisonnement. J'aborde ces frénétiques fantasques, insupportables et scrupuleux à l'excès. Ces bourreaux de l'orthographe qui disent dompter tout court au lieu de dompter, respect au lieu de respect, ECT et non PET, qui appellent un oignon oignon, et l'ivrée devient enivré, insolène, gravure, vocatour gageur. C'est abominable qu'il prononce abominable. Mais ça vous fait salir et l'intelligence dominée, rendre frénétique mes démons. Laus deo bone intelligo. Bonnet pour bénir. Vides nequis venite, vidéo ad gaudeo. Page, Quoi, page au lieu de page? homme père heureux de vous voir. Ils sont allés à un grand banquet de langue et ils ont volé les rogatons. Oh, depuis longtemps, ils vont chercher leur mot dans les poubelles. Et toi, par exemple, je me sens que ton maître te prenne pour un mot qui ne t'est pas déjà mangé, car tu fus bref qu'on aurait été qu'à bénir ta dîner, ta début. Silence! Les cloches vont sonner. Homme de l'art, préambula, mettons-nous à l'écart de ces barbares. Monsieur, n'est-ce pas vous qui instruisez les jeunes à l'école au sommet de la montagne? Ou Mons, colline? Si cela vous fait plaisir, disons colline. Oui, monsieur, c'est moi, sans contredit. Monsieur, c'est le très gracieux plaisir du roi de congratuler la princesse dans son pavillon dans le postérieur du jour, que la ville multitude appelle l'après-midi. Ou le postérieur du jour, très généreux seigneur, est un terme approprié, conforme et séant pour l'après-midi. Le mot est bien choisi, raffiné, harmonieux et juste, monsieur, je vous assure. Je vous assure. Monsieur, le roi est un de mes intimes. Oh, je vous assure, monsieur, je vous assure, mais passons, il plaît à sa grandeur de conférer certaines primautés à Armado, soldat, voyageur, homme qui a vu le monde. Oui. Mais passons, cher cœur, j'implore de toi le secret. Le roi m'a prié de présenter à la princesse. Chère poulette. Mais passons, quelques charmantes exhibitions, spectacles, carnaval, parade ou feu d'artifice. Et comprenant que le curé, votre chère personne, excellait à ces éruptions et soudaines explosions d'allégresse, pour ainsi dire, je vous en fais part à seule fin d'implorer votre assistance. Monsieur, vous lui jouerez les 9 preux. Tendre cœur, nous serons riches avant notre départ si les cadeaux continuent ainsi à affluer. Une femme emmurée de diamants. Voyez ce que j'ai reçu du roi amoureux. N'y avait-il rien d'autre avec, madame? Rien d'autre, si. Autant d'amour rimé qu'on peut enfourrer dans une feuille de papier. Les deux côtés, dans la marge, partout. Scellé du nom de Cupidon. Voilà comment ce dieu a pu devenir sire depuis 5000 ans qu'il était un enfant. Oui, un gibier de potence. Vous ne serez jamais ami, il a tué votre sœur. Il l'a rendue triste, chagrine et mélancolique. Elle en est morte. Si comme vous, elle avait eu le cœur léger, l'humeur joyeuse, alerte et turbulente, elle serait devenue grand-mère avant de mourir. Vous, vous le deviendrez cœur léger, dit longtemps. Quelle noire pensée, ma souris, cache ce mot léger? Ah, beauté noire, esprit léger. Il faut plus de clarté pour saisir ta pensée. Ne prenez pas la mouche, vous allez moucher la chandelle. Et mon raisonnement finira dans le noir. Ah, voyez comme vous êtes, vous aimez les coins noirs. Ce n'est pas comme vous, légère au grand jour. Légère, oui, je pèse moins que vous. Oh, vous ne me pesez pas. C'est que vous n'avez
fait l'envoi et quel est-il? Devinez. Moi aussi j'ai reçu des vers. J'en remercie Bureau. Le compte des pieds est juste. Si mes charmes étaient aussi bien comptés, je serais la plus belle déesse de la terre. Il me compare à 20 000 beautés. Oh, dans sa lettre, il a fait mon portrait. Ressemblant? L'écriture est jolie, mais la louange est fade. Belle comme l'encre, bonne conclusion. Belle comme une majuscule noire sur un manuscrit. À vos crayons. Je ne veux pas être en reste. Ma lettre d'or, ta chevelure est d'ombre. Dommage que ton visage soit criblé de boutons. La Vérone soit de vos bons mots, je déteste les mégères. Mais Catherine, qu'avez-vous reçu du beau Dumaine? Ce gant, madame. N'a-t-il pas envoyé la paire? Si, madame, et plus encore. Quelques 1000 vers d'amants fidèles. Immense fiction d'hypocrisie, méchante compilation et prétentieuse sottise. Cette lettre et ces perles sont le cadeau de Longueville. La lettre est trop longue de plus d'un demi-mille. Je suis de ton avis. Ton cœur n'aurait-il pas souhaité le collier plus long et la lettre plus courte? Oh oui, que mes mains restent jointes à jamais. Nous sommes sages d'ainsi railler nos amoureux. Ils n'en sont que plus fous d'ainsi payer nos railleries. Ce même Bureau, je vais le torturer avant de repartir. Oh, si je savais qu'il est bien pris dans mes filets, comme je le ferais ramper, et prier, et mendier, modeler son service sur mes bons plaisirs. Et comme un atomètre, je le dominerai. Je serai son destin et il sera mon fou. Voici Boyer qui revient. Son visage rayonne. Je suis poignardé de rire. Quelle nouvelle, Boyer? Préparez-vous, madame, préparez-vous. Aux armes, je m'enseigne, aux armes. Il y a des batteries dressées contre votre repos. Amour s'approche masqué et bardé d'arguments. Vous allez être surprise. Saint-Denis contre Saint-Cupidon. Et qui sont ceux qui chargent leur souffle contre nous? Mais le prince et ses compagnons, d'ici peu ils seront ici déguisés en moscovite ou en russe. Hein? Ils viennent parlementer, faire leur cour et danser. Chacun exposera sa cause d'amour à sa maîtresse qu'il reconnaîtra au cadeau qu'il lui a fait. Ah, vraiment? Tiens, Rosaline, tu porteras ceci. Donne-moi le tien. Vous aussi échangez vos cadeaux. Ainsi, nos amoureux courtiseront de travers, trompés par ces échanges. Allons, mettons nos cadeaux bien en vue. Mais dans cet échange, quelle est votre intention? Mon intention est de contrarier la leur. Ils veulent se divertir en se moquant de nous. Et moquerie pour moquerie est ma seule intention. Mais danserons-nous si nous allions? Voyons plutôt la mort que de bouger un peu. La trompette sonne. Masquez-vous, voici les masques.
folle.
merveille. Des flambeaux que votre léger souffle a suffi à éteindre. Leur esprit est trop bien nourri, grossier, Grossier, gras. Oh, pauvreté d'esprit, farce royalement pauvre. Ne pensez-vous pas qu'ils vont se tendre cette nuit? Ou bien ne plus jamais se montrer sans leur masque. Ce frondeur de Bérôme était tout déconfit. Oh, ils étaient tous en pitoyable état, le roi au bord des larmes, en quête d'un mot tendre. Bérôme ne savait plus à quel sein se vouer. Dumais était à mon service avec son épée. Brisons-la, ai-je dit. Mon serviteur en est resté muet. Longueville m'a dit que je lui opprimais le cœur. Et savez-vous comment il m'a appelé? Oh, le cœur, peut-être. Tout juste, en vérité. Loin de moi, maladie que tu es. Écoutez cela. Le roi est mon amant juré. L'intrépide Bérôme a engagé sa foi. Longueville était né pour me servir. Dumais m'appartient comme l'écorce à l'arbre. Madame et vous, jolie maîtresse, écoutez. Dans un instant, ils seront ici de retour sous leur propre forme, car il est impossible qu'ils digèrent cette claque humiliante. Vont-ils revenir? Bien sûr, Dieu le sait. En bondissant de joie, tout estropiés qu'ils sont de vos coups. Échangez vos cadeaux quand ils reparaîtront éclatés comme de douces roses dans l'air d'été. Éclatés. Éclatés. Que ferons-nous s'ils reviennent nous courtiser sous leur propre forme? Continuons à nous moquer d'eux, découverts comme déguisés. Plaignons-nous à eux des fous qui étaient ici, déguisés en moscovites sous de grossiers habits. Madame, retirez-vous, les galants approchent. Courons à nos tentes. Comme des biches à travers la plaine. Dieu vous garde, Boussire. Oui, la princesse? Retirez sous sa tente. Plaît-il à votre majesté de me confier un message pour elle? Qu'elle m'accorde l'audience d'un simple mot. J'y consens. Et je sais qu'elle y consentira, monseigneur. Ce garçon-là picore l'esprit comme un pigeon le grain et le recrache quand il plaît à Dieu. C'est le colporteur de l'esprit qui détaille sa marchandise. Nous qui vendons l'esprit en gros Dieu sait, nous n'avons pas la grâce de lui prêter un tel brio. Le galant épingle les filles à sa veste. S'il était Adam, il aurait tenté Ève. Il fait le doucereux, parle du bout des lèvres, il se baise la main en guise de courtoisie. Il fait monsieur le délicat. Il a mis en déroute le page d'Armado. Distinction qu'étais-tu avant que ce fou ne t'incarne, qu'es-tu à présent? Bonjour, gracieuse dame, que le ciel fasse sur vous pleuvoir ses bienfaits. Le beau jour et la pluie, voilà qui ne s'accordent guère. Comprenez mieux mes paroles, s'il vous plaît. Formulez mieux vos souhaits, je vous y autorise. Nous sommes venus vous rendre visite pour vous mener à notre cour, daignez y consentir. Ces chants me garderont. Gardez de même votre serment. Ni Dieu ni moi n'aimons les parjures. Ne me reprochez pas ce que vous provoquez. La vertu de vos yeux me fait rompre mon feu. Vous abusez de la vertu. C'est le vice qu'il faut dire, car l'office de la vertu n'est jamais de rompre un vœu. Sur mon honneur virginal, je le jure, dussé-je endurer un monde de tourments, je refuse l'hospitalité de votre palais, dont je détesterais causer la rupture d'un vœu céleste formé de pure foi. À notre grande honte, vous avez vécu ici délaissé. Nul n'est venu vous voir ou vous rendre visite. Non, il n'en est rien, monseigneur, je vous assure. Nous avons eu ici des passants et de présentes distractions. Une bande de Russes vient à peine de nous quitter. Des Russes, madame. Est-il possible? Et oui, monseigneur, de fort jolis galants, pleins d'allure et de courtoisie. Madame, disons la vérité. Il n'en est rien, monseigneur. Nous sommes toutes quatre confrontées à quatre individus en costume russe. Ils sont restés ici une heure. Je n'ose pas les qualifier de fous, mais je crois que quand ils ont soif, il y a des fous qui ont envie de boire. Douce Rosalie,
cacher le pire et montrer le meilleur. Elles nous ont reconnus et vont nous rayer jusqu'à la garde. Il faut avouer. Tournons la chose en plaisanterie. Eh bien, quel embarras, monseigneur. Pourquoi cet air défait? Au secours, tenez-lui les fronts, il va s'évanouir. Pourquoi est-il si pâle? Le mal de mer, je pense, quand on vient de Moscovie. Voilà. Les étoiles déversent leur fléau sur les parjures. Quel front serait assez solide pour résister? Me voici devant toi, madame. Braque ta malice contre moi. Blesse-moi de ton mépris. Accable-moi de tes sarcasmes. De ton esprit pointu perce mon ignorance. Hache-moi en morceaux du tranchant de ta pensée. Je ne viendrai jamais plus te prier à danser. Jamais plus ne viendrai te rendre visite en habit russe. Je ne viendrai plus jamais voir mon ami sous un masque, ni la courtiser en rime comme un ménestrel aveugle. Et pour commencer, femme, que Dieu m'assiste. Mon amour pour toi est un acier sans faille, ni fêlure. Ouais, sans phrase, je vous prie. Ne cherchez plus à nous ruiner, nous déclarons forfait. Non. Non. Comment pouvez-vous déclarer forfait puisque vous êtes les attaquants? D'accord. Je ne veux plus avoir affaire avec vous. Moi non plus. Parlez pour vous-même, mon esprit est à vous. Douce dame, pour notre grossière offense, enseignez-nous une belle excuse. La plus belle est l'aveu. N'étiez-vous pas ici, à l'instant déguisé? Madame, si, Et aviez-vous tout votre bon sens? je l'avais, belle dame. Quand vous étiez ici, qu'avez-vous murmuré à l'oreille de votre dame? Que je la respectais plus que tout au monde. Quand elle vous sommera de tenir parole, vous la repousserez. Non, sur mon honneur. Père, arrêtez, vous avez déjà violé un serment. Vous ne craignez plus de vous parjurer. Méprisez-moi quand je violerai ce serment. Je n'y manquerai pas. Tenez-le donc. Rosalie, que t'a murmuré le russe à l'oreille? Madame, il m'a juré qu'il me chérissait autant que la prunelle de ses yeux et qu'il m'estimait plus que tout l'univers. Et il a même ajouté «Что на меня женится и будет любить меня до конца своей жизни». Dieu t'accorde beaucoup de joie avec lui. Ce noble seigneur met un point d'honneur à tenir sa parole. Que voulez-vous dire, madame? Sur ma vie, sur ma foi, je n'ai jamais juré à cette dame pareil serment. Si. Le ciel m'en est témoin. Et pour le confirmer, vous m'avez donné ceci. Reprenez-le, monsieur. Quand j'ai donné ma foi et ce gage à la princesse, je l'ai reconnu à ce collier qu'elle portait à son cou. Pardon, monsieur, ce collier, c'est elle qui le portait. Et le seigneur Véron, je lui rends grâce, et mon bien-aimé. Alors, monsieur, que voulez-vous? Moi ou votre perle? Ni l'une ni l'autre, j'abandonne les deux. Voilà tout. Vous aviez convenu, sachant notre jeu d'avance, de le faire échouer comme une comédie de Noël. Un colporteur, un lesbote, un paillasse. Un mâcheur de rabot, un chevalier de la fourchette, un clown. Quel jour idée à force de sourire et qui connaît le truc pour faire rire madame quand elle en a envie, a dévoilé notre projet. Ces dames ont échangé leurs cadeaux et nous, suivant ces apparences, n'avons courtisé que l'apparence. Et pour ajouter leur heure au parjure, nous ne sommes pas jurés de nouveau sciemment, mais par erreur. Oui, ce doit être cela. Ne serait-ce pas vous qui avez déjoué notre projet pour nous faire mentir? Vous avez dérouté notre page. Vous êtes un parfait bouffon. Mourrez quand vous voudrez. Un jupon sera votre linceul. Vous me regardez de travers. Avec quel entrain monsieur fait son manège et son tour de pile? Ça y est, il remet ça. Monsieur, il voudrait savoir si les preux peuvent entrer ou pas. Et tu as des preux. Ah, preux au cou, monsieur. Ils ont bien voulu me confier le grand popet. Je dois tenir mon rôle. Pas, dis-leur que se prépare.
entendez ça joliment, mais si on va faire très attention. Biron, il faut nous faire honte, dis-leur de ne pas venir. Nous sommes cuirassés contre la honte, monseigneur. Et il est assez politique de présenter un spectacle de pillage comme celui du roi et de sa troupe. J'ai dit, ils ne viendront pas. Allons, mon bon seigneur, laissez-vous gouverner par moi. Le divertissement qui plaît le plus est celui qui sait le moins comment plaire. Lorsque le zèle s'évertue à contenter et que son contenu meurt sous ce zèle déployé, ce massacre des formes est la meilleure forme de gaieté. Disons, quand les plus laborieux efforts restent morts. Exacte description de notre jeu, monseigneur. Roi du Seigneur, j'implore de ta suave et royale haleine l'extrême défense d'un couple de mots. Donc, nous aurons sans doute une belle exhibition de nage creux. Alors, le bateau s'élance à toute voile, il bondit sur les flots. Vous allez voir. Lumière. Pompée, je suis. Mens, tu ne l'es pas. Pompée, je suis. Avec la tête en bas, bien dit, vieux railleur. Allez, soyons amis, toi et moi. Pompée, je suis surnommé le Gros. Le grand. Mais le grand, c'est ça, monsieur. Pompée, surnommé le Grand, qui souvent sur les champs de bataille, avec écus et boucliers, épée, c'est mon ennemi. En voyageant sur ce rivage, le hasard m'amène ici. Je rends les armes aux pieds de cette douce dame de France. Si votre grâce voulait bien dire merci, Pompée, j'aurais dit. Grand merci, grand Pompée. Je n'en mérite pas tant. J'espère que j'étais parfait. J'ai fait une petite faute, sire grand. Un tête à couper, Pompée, sera le meilleur preuve. Quand j'étais de ce monde, j'étais le souverain du monde. Du nord au sud, de l'est à l'ouest, j'étendais mes conquêtes. Mon écu déclare bien que je suis Alysandre. Votre nez dit que non, il est trop droit. Reconnaissant que non, chevalier de l'honneur. Le conquérant est en déroute. Poursuivez, poursuivez, bon Alexandre. Quand j'étais de ce monde, Pompée le Grand, Pour vous servir. enlève-nous cette Alysandre. Monsieur, vous avez renversé Alessandre les concurrents. Un conquérant qui a peur de parler. Allez, pas cacher ta honte, Alessandre, pas. Offre le gisant d'Ingrable. Eh, là, niveau de plaît, c'est un charmant voisin, remarquez. Il joue très bien en boule, mais pour faire Alessandre, hélas, le rôle dépasse. Mais il y aura d'autres pros qui vont venir vous dire leur pensée tout à fait autrement. Vous allez voir. Écartez-vous, brave Pompée. Ce nimbo représente le grand Hercule, dont la massue tua Cerbère, le célèbre Canus. Quand il était bébé, tout petit, au berceau, il étranglait les serpents dans sa manus. Cognam, il apparaît dans sa minorité, ergo j'ai l'honneur de vous le présenter. Mais de la dignité dans ta sortie et disparaît. Judas, je suis... Pas Iscariote, monsieur. Judas, je suis surnommé Maccabée. Maccabée, ça fait Judas tout court. Et avant baiser du trait. Comment as-tu pu, Judas? Judas, je suis... Tu n'as pas honte? Qu'est-ce que vous voulez, monsieur? Le Judas à y prendre. À vos l'honneur. Je vous attends sous l'orme. Oh, bien répondu. Judas s'est pendu à un homme. Vous ne me ferez pas perdre la tête. Tu l'as déjà perdu. Et ça, qu'est-ce que c'est que ça?
veux m'amuser. Hector n'était qu'un pauvre Troyen comparé à celui-ci. L'armipotent Mars invincible lancier a fait don à Hector. La pauvron. Non, c'est trop. Piqué de clous de girofle. Non, The omnipotent Mars of Lancers the Almighty gave Hector a gift, the heir of Ilion, a man so breathed that certain he would fight from morn till night out of his pavilion. I am that flower. Je suis cette fleur. Cher Seigneur Longueville, tiens la bride à ta langue. Faut plutôt lui lâcher la bride, car elle court après Hector. Oui, Hector est un lévrier. Le suave guerrier mort et pourri. Suave poulet ne remuait pas les ossements des trépassés. Tant qu'il eut un souffle de vie, ce fut un homme. Mais je reprends mon rôle. Suave royauté, prêtez-moi l'essence de Louis. Parlez, vaillant Hector. J'adore la pantoufle de ta royale Altesse. Il aime par le pied. Faut te l'aimer par le tas. Cet acteur de beaucoup offensé animal. L'armée grossit. Oui, camarade Hector, elle grossit depuis 2 mois. Que veux-tu dire? Que si vous n'êtes pas honnête comme un Troyen, la pauvre fille sera renvoyée. Elle est enceinte. L'enfant fanfaron déjà dans son ventre, il est de vous. Tu me diffamonises devant les potentats? Tu vas mourir. Alors, Hector sera poussé pour taquiner la fille enceinte de lui et vendu pour Pompée qui est tué par Suisse. Vite, gamins, Pompée. Allez, excitez-les. Parle. Oh non! Je te défie! Elle parle bullshit, Nick Crap. Bienvenue, Mercale. Bien que tu interrompes nos réjouissances. Je suis désolé. Mais la nouvelle que j'apporte est lourde sur ma langue. Le roi, votre père, Mort. Sur ma vie. en effet. Je n'ai plus rien à dire. Disparaissez. La scène s'assombrit. Pour ma part, il me reste encore un souffle de vie. J'ai vu le jour de ma faute par la lucarne de l'opinion et je veux m'amender en soldat. Je jure à Jacquinette de tenir la charrue 3 ans pour son suave amour. Comment se porte votre majesté? Voyez, préparez tout, je pars ce soir. Madame, pas ainsi, je vous en supplie, restez. Préparez tout, Agile. Merci, gracieux Seigneur, de toutes vos prévenances. Je vous prie du fond de ma soudaine tristesse de daigner en votre profonde sagesse excuser ou oublier la prodigue opposition de nos esprits. Si nous avons passé les bornes dans notre conversation, la faute en est à votre courtoisie. Au revoir, digne Seigneur. Un cœur lourd ne rend pas la langue avide. Pardonnez-moi d'être à court de merci.
pour ma grave requête si aisément satisfaite. Je ne vous comprends pas. Mon chagrin s'alourdit. Nous avons reçu vos lettres et vos cadeaux, ambassadeurs d'amour. Et dans notre conseil virginal, nous n'y avons vu que galanterie, farce plaisante et courtoisie pour capitonner et rembourrer le temps. Pour notre part, nous n'avons pas témoigné plus d'ardeur, et nous avons traité votre amour selon son apparence, comme une plaisanterie. Nos lettres, madame, montraient bien plus qu'une farce. Et nos regards. Nous ne les avons pas jugés ainsi. Puisque l'heure touche à sa dernière minute, accordez-nous votre amour. Cet intense me semble trop court pour conclure un marché éternel. Si par amour pour moi vous voulez faire quelque chose, voici ce que vous ferez pour moi. Courez vous retirer dans un ermitage, solitaire et nu, à l'écart de tous les plaisirs du monde. Restez-y jusqu'à ce que les 12 signes célestes aient accompli le compte de l'année. Si cette vie austère et insociable ne change rien à l'offre faite dans l'ardeur du sang, si gel et jeûne, inconfort et pauvre vêture ne tuent pas votre amour, alors, à l'expiration d'une année, venez me réclamer. Et par cette main qui maintenant étreint la tienne, je serai à toi. Si je refuse cela, ou davantage que cela, que la brutale main de la mort me ferme les yeux, ermite désormais mon cœur est dans ton sein. Et pour moi, mon amour, et pour moi, une épouse, Une barbe, honnêteté et bonne santé. Mon triple amour vous souhaite ces trois bienfaits. dois-je dire merci, gentille épouse? Non, monseigneur, 12 mois et 1 jour. Je n'écouterai pas les paroles des soupirants imberbes. Venez quand le roi reviendra vers ma maîtresse. Alors, si j'ai beaucoup d'amour, je vous en donnerai. Je serai d'ici là ton loyal et fidèle serviteur. Que dit Maria? À la fin du 11e mois, j'échangerai ma robe noire contre un fidèle ami. J'attendrai patiemment, mais le temps est long. Cela vous va bien. Peu d'hommes jeunes sont si grands.